Hello, good afternoon. Ganda ng bus mo tol ah. Parang pa to, unique. Pipili ko ng hapon eh. Pwede ka na talaga mag-abroad ah. Putang ina oh. Parang eroplano. Panalo. Magkano sahod? Magkano sahod? Mura lang. Putang yun lang, sablay tayo doon. Mura lang. Putang ina. Bus na lang talaga ang panalo. Pugi talaga oh. Puging-pugi talaga si Idol oh. Ito mahaba dito tol oh. Pagarwas mga kami oh. Haba yan, papagarwas kami.